warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil qahhar, al-azizil ghaffar, muṭawwilil laili 'alan nahar, tadhkiratan li ulil qulubi wal absar, wa tabsyiratan li dzawil albab wal i'tibar. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa ala alihi wa sahbihil athhar. Amma ba'du. Ashabal fadilah was samahah, para alim, para ulama, para masyayikh, alladzina sami'na wa akramna. Pegawai pencatat nikah, Kantor Urusan Agama, KUA, Kecamatan Pragaan, sè abdhina amolja'aghi. Rombongan tamu istimewa dari keluarga besar mempelai pria sè abdhina amolja'aghi. Para seppo tor para anom, tokoh-tokoh masyarakat, kong-langkong Bapak Kepala Desa Sentol Dâjâ beserta perangkatèpon sè abdhina amolja'aghi. Sekaligus hadirin para tamu undangan rahimakumullahu jami'an. Tiada artinya jikalau kita kufur. Tiada artinya jikalau kita takabbur. Dan tiada pula artinya jikalau kita tidak bersyukur. Mèlana dhâri ka'dinto, ngèrèng abdhina sareng ajunan sadhâjâ ungkapkan puja dan puji syukur ke hadirat Allah Rabbun Ghafur kalabân ungkapan, Alhamdulillah wa bi'aunillahi wa biridhaillah. Salatan wa salaman tetap tercurah limpahkan atas junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana berkat eksistensi dan perjuangan besar beliau, saèngghâ abdhina sareng ajunan sadhâjâ bisa abhidhâ'aghi parkara halal tor haram kalabân bâdâna iman aghâma Islam. Ro'om dupa tandhâ bhunga tarè kasoccè dalam rangka prosesi akdun nikah antara Siti Umarul Hasanah, putri Bapak Abu Bakar Siddiq, dan Ibu Maliha, sareng bhâkal jhudhuèpon Ananda Anang Imam Bukhari Syah, putra Bapak Bukhari dan Ibu Rodiah. Malar moghâ èdhâddhiyâghina aqdan mubarakan mardiyan ma'suman. Dhâddhi jhudhu bâris fid dini wad dunya wal akhirah, sakinah, mawaddah, warahmah. Amin ya rabbal alamin. Ondhâghân tatèngka sè bhâdhi èlampa'aghi, sè partama èngghi ka'dinto pembukaan. Dâlem hal ka'dinto bhâdhi èseppowè sareng salèraèpon sè molja Kyai Haji Hakikuddin. Tor acara sè kapèng duwâ' èngghi ka'dinto prosesi akdun nikah. Dâlem hal ka'dinto bhâdhi dipandu pegawai pencatat nikah Kantor Urusan Agama, KUA, Kecamatan Pragaan. Tor acara sè kapèng tello' èngghi ka'dinto serah terima. Penyerahan bhâdhi èjhârbâ'âghi sareng ketua rombongan bhisan lakè'. Tor penerimaan atas nama keluarga besar bhisan binè' sè bhâdhi èjhârbâ'âghi sareng salèraèpon sè molja Kyai Haji Hayatul Islam. Acara sè kapèng empa' èngghi ka'dinto hikmatun nikah. Dâlem hal ka'dinto bhâdhi disampaikan sareng salèraèpon sè molja Kyai Haji Ali Maimun Saidi. Tor acara sè kapèng lèma' èngghi ka'dinto Shalawatun Nabawiyah sè ka'dimma bhâdhi dipandu sareng Jam'iyatul Hadrah Al-Banjari, Pondok Pesantren Al-A'dhami Sendang. Tor acara sè kèng-bingkèng sè terakhir èngghi ka'dinto penutup sè ka'dimma bhâdhi èseppowè sareng salèraèpon sè molja Kyai Haji Abdul Majid. Saka'dinto andhâghân tatèngka sè bhâdhi èlampa'aghi. Berjalan secara estafet ta' manabi pandu polè sareng abdhina mènangka pembawa acara. Apabila ada kata yang tak tertata, karena manusia biasa tentunya tidak luput dari salah dan lupa, mohon maaf yang tak terhingga. Yamutul fata min afratir rijal, wa laisa yamutul fata min afratil lisan. Jikalau pedang melukai badan, banyak obat yang bisa didapatkan. Akan tetapi, jikalau lidah melukai hati, entah ke mana obat hendak dicari. Yumkin hadza faqat minni iyyakum. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaatora dâ' sadhâjâ masyayikh, bitartib abdhina ngatorraghi.